mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu me chamo Alice. Se você ainda não é inscrita no meu canal, se inscreva, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo mais aqui do canal. E também, se você quiser me seguir lá no Instagram, eu estou por lá também. Hoje aqui nesse vídeo eu estou trazendo para vocês essas fofurinhas aqui. Eu já vou mostrar para vocês que é toda feita à mão, toda feita no fuxico, gente. Olha que coisa mais fofa. Olha que mimo que você pode fazer aí na sua casa com as suas próprias mãos. Olha só, aqui a gente vai só utilizar feltro e a malha para fazer o rostinho. Olha só, aqui na cabecinha dela aqui também é toda feita de feltro. Então aqui eu fiz um modelinho roxinho, com sugestão para vocês, eu já fiz aqui a cor de rosa. Imagine você brincar com as cores aí, fazer várias cores, né? Comenta aqui nos comentários se você gosta desse tipo de vídeo, que eu trago mais vídeos como este aqui no canal. Então a sugestão é, gente, que vocês podem colocar sabonetinho ralado dentro dela e fazer um sachê, ou você pode vender assim mesmo, gente, pra ficar de enfeitinho assim, ó. Ah, a minha outra sugestão é você comprar um vasinho e colocar, gente, ela aqui dentro, ó. E aí você encaixa ela assim. Gente, olha que formosura que é. Que coisa mais linda, que meiguice. Olha só, pra dar de presente, que lindinha. Hoje o vídeo é bem rápido e bora pro passo a passo. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong